Ҫавӑн пекех Шупашкар районӗнчи Явӑшра пурӑнакан виҫӗ каччӑ ял варринче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи танк макетне ӑсталанӑ. Юр кӳлепи кӗске вӑхӑтрах вырӑнти тӗлӗнтермӗш пулса тӑнӑ. Хӑйне евӗрлӗ ҫар техникипе Алексей Енейкин паллаштарать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи Т-34 танк макетне Алексейпа Александр Федоровсем тата вӗсен кӳрши Дмитрий Романов ӑсталанӑ. Каччӑсем пурте аслӑ пӗлӳ илеҫҫӗ. Йӗкӗреш Федоровсем Чӑваш патшалӑх университетӗнче электроэнергетика факультетӗнче, Дмитрий вара Пермь хулинче ӑс пухать. Юр кӳлепине вӗсем каникул вӑхӑтӗнче тӗнчери интернет-конкурса хутшӑнас тӗллевпе тунӑ. Сӑнӳкерчӗксене тӳресем пысӑк хак парасса шанаҫҫӗ ӑстасем. Конкурсра ҫӗнтерес тесе вӗсем 10 куна яхӑн ӗҫленӗ. Чи йывӑрри гусеницӑсене тӑвасси пулчӗ. 150 фрагмент формӑра заливать турӑмӑр. Тата ҫав вӑхӑтра ҫанталӑк сивӗ пулчӗ, юра шывпа йӗпетсе ӗҫлерӗмӗр. Ачасем киле кӗме мансах танк ӑсталанине курсан асламӑшӗ те вӗсене пулӑшма тухнине калать. Ҫав гусеницӑсене ҫыпӑҫтарнӑ чухне те мӗн те пулин туса пулӑшма пулмасть-ши тесе лескӑсене карӑнтарма пулӑшас тесе тухрӑм пӗрле. Вот ҫапла сивӗрех ӗҫлерӗҫ. Пӗтӗм каникул иртсе кайрӗ вӗсен пӗр канмасӑрах. Йӗлтӗрпе те ярӑнма каяймарӗҫ ҫак япалана тӑвас тесе. Маттур ачасем савӑна вӗсемшӗн. Темле кӑткӑс техникӑна та ӑнланакан студентсем Т-34 танка чертеж тӑрӑх ӑсталанӑ. Ҫар машинин кашни пайне миллиметрпа шутласа хӑйӗн вырӑнне вырнаҫтарнӑ. Ҫапла танк заводра туса кӑларнӑ пекех пулса тӑнӑ. Аякран пӑхсан ҫак кӳлепене юртан тунӑ тесе ниепле те калаймастӑн. Сӑрласа илемлетнӗрен вӑл чӑн-чӑн танк макечӗ евӗр курӑнать. Урампа иртсе ҫӳрекенсем те ҫак хӑватлӑ техникӑна пӗрремӗш хут курнӑ чух куҫӗсене шанмасӑр тӗлӗнсе тӑнине калаҫҫӗ. Ӑнланмасӑр хӑраса ӳкнисем те пур. Мана хуларан звонит туса каласа, что пирӗн ялта Явӑшра танк ларать тет. Мӗнле танк теп ӗнтӗ, живой что ли теп, ҫук тет. Пӑртан туса лартнӑ тет. Паян халь ӗнтӗ утса пыратӑп та тӗлӗнсе хытсах карӑм. Питӗ хитре. Ханда пӑхса кӗтсе та ох теп, как будто леш мӗн ларать. Живой танк пек. Люкӗсене уҫса пырӑн йӑлтах. Бакӗсем йӑлтах пур. Пурте чышса пӑхрӑм та, оказывается, пӑртан тунӑ япала. Ҫак кунсенче ялти Явӑш урамӗ районти паллӑ вырӑн пулса тӑнӑ. Танк патӗнче чарӑнса тӑмасӑр иртме ҫук теҫҫӗ кунти ҫынсем. Хӑнасем килеҫҫӗ пин Явӑша, вӗсем те ҫакӑнта ятарласа ӳкерӗнме килеҫҫӗ. Хӑнана килеҫҫӗ ман Ҫӗнӗ Шупашкартан тӑвансем. Вӗсене те ҫакӑнта килсе телефон ҫине ӳкерсе карӗҫ. Пӗрле тӑрса хӑпарса тӑракан та пулчӗ. Тӑрма юрать е эпир калӑпӑр юрать. Пӑрпа шӑнтнӑ, питӗ ҫирӗп. Ҫак танка питӗ конкурса ярса парас килет. Конкурсӗ заливра пулать. Вот мӗнле ярса памалла, ун пекки пулаймасть. Пӳрт умӗнчи куҫа савӑнтаракан танк ытларах лартӑрччӗ тесе ӑна халӗ каччӑсен асламӑшӗ асӑрхаса тӑрать. Пӑхап та уже ачасем килеҫҫӗ, ватса пӑрахасран хӑрап, вара тухса тӑнлантарап ан ҫӗмӗрӗр тесе, потому что вӑл тимӗр мар та-ха, хӑпарса каясшӑн. Ӑста студентсем икӗ ҫул каялла кунран та пысӑк Т-54 танк тунӑ пулнӑ. Кӑҫалхи кӳлепе те юлашки пулмӗ. Интернет-конкурсра ҫӗнтерсен тепӗр ҫул мӗн те пулин ҫӗнни ӑсталатпӑрах теҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.